Génesis capítulo 5. Adán ñemoñare. Ko kuatiañe'ẽ omombe'u Adán ñemoñare rerakuéra. Upe ára Ñanderuete ojapo ypy ramoguare Adán ha Évape, ojapo ichupekuéra Ñanderuete ra'angáicha. Kuimba'e ha kuña ojapo ypy va'ekue, ha'e ohovasa ichupekuéra ha ohenói ichupekuéra oñemoingoha ára guive, yvýguiguare. Adán oikove 130 áño ha ita'ýra peteĩ joguaha, ha'angaichaite ha'e ha ohenói ichupe Set. Adán oikove ochociento áño, Set onase rire, ha ha'e hetave ita'ýra ha itajýra. Adán oikove rire 930 áño omano. Oikove Set 105 áño ha onase ita'ýra Enós. Ha Set oikove Enós onase rire 807 áño ha hetave ita'ýra ha itajýra. Ha Set oikove rire 912 áño omano. Enós oikóvo 90 áño onase ita'ýra Cainán. Ha Enós oikove Cainán onase rire 815 áño ha hetave ita'ýra ha itajýra. Ha Enós oikove rire 905 áño omano. Ha Cainán oikóvo 70 áño onase ita'ýra Mahalalel. Ha Cainán oikove Mahalalel onase rire 840 áño ha hetave ita'ýra ha itajýra. Ha Cainán oikove rire 910 áño omano. Ha Mahalalel oikóvo 65 áño onase ita'ýra Jared. Ha Mahalalel oikove Jared onase rire 830 áño ha hetave ita'ýra ha itajýra. Ha Mahalalel oikove rire 895 áño omano. Jared oikove rire 162 áño onase ita'ýra Enoc. Ha Jared oikóvo Enoc onase rire 800 áño ha hetave ita'ýra ha itajýra. Ha Jared oikove rire 962 áño omano. Ha Enoc oikóvo 65 áño onase ita'ýra Matusalén. Ha Enoc oguata Ñanderuete ndive ha Matusalén onase rire ha'e oikove 300 áño, ha hetave ita'ýra ha itajýra. Ha Enoc oikove 365 áño. Ha Enoc oguatágui Ñanderuete ndive ha ndojejuhuvéi ichupe, Ñanderuete oguerahágui ichupe yvágape. Matusalén oikóvo 187 áño onase ita'ýra Lamec. Ha Matusalén oikove Lamec onase rire 782 áño ha hetave ita'ýra ha itajýra. Ha Matusalén oikove rire 969 áño omano. Lamec oikóvo 182 áño onase ita'ýra, ha ohenói ichupe Noé, he'ívo. Kóva ombovevuivéta ñandéve, ñande jepyapy ha ñande po rembiapo. Péicha ojehu Ñanderuete omaldeci haguére ko yvy. Ha Lamec oikove Noé onase rire 515 áño ha hetave ita'ýra ha itajýra. Ha Lamec oikove rire 777 áño omano. Ha Noé oguerekóvo 500 áño onase ita'yrakuéra Sem, Cam ha Jafet.